Инженер орталығында Сарыарқа 18 адресімен Қанат ағай, Есімхан ағай және Мұхамедияр ағай маған сабақ берді. Және де олардың сабақ беру жүйесі өте керемет деп, және де жоғарғы дәрежеде деп айта аламын. Мен зерделі оқу орнында дайындалған болатын. Ол жерде химиядан Қанат ағай, ал биологиядан Асылжан апай беретін. Әрине, олардың сабақтары өте қызықты, түсінікті. Және бүкілін бірден қағылатын. Мен Сарыарқа 18 орталығында дайындалдым. Осы жерде Ләзім апай мен Асылжан апайға үлкен алғысымды білдіремін. Себебі менің ұбытта ең үздік нәтиже осы биология болды. Ең алғаш зерделеуге келген кезде биологияда небәрі 20, 21, 25, ары кетсе 27 жинап жүрдім. Осы ортақта ешқашанда 30 балл жинаған жоқпын, бірақ керемет дайындықтың нәтиженің арқасында ең соңғы нағыз ұбытыда 43 балл жинадым. Мен Қабанбай 40 орталығында дайындалдым, және маған физикадан Өркен ағай, математикадан Өркеш ағай және тарихтан Нұрзат ағай берді. Олар әр балаға өзінің жолы бар, бағыты бар, және де әр сабақ сайын тесттер алып отырады, деңгейін тексереді. Керек болса, сұрақтарым болса, сұрақтарға да жауап беріп, есепті шығарып бере алады. Қыркүйек айынан бастап Қабанбай 40 орталығында дайындалып жүрмін. Менің сүйікті мұғалімім ол Қанағатұлы Жоян. Ол бізге математика сабағынан береді. Және сонымен қатар физикадан Өркен ағай, тарихтан Нұрзат ағайда білім алдым. Мен Сарыарқа 18 орталығында дайындалдым. Маған берген мұғалімдер бұл тарихтан Барлық ағай, математикадан Қанат ағай және географиядан Нағима апай. Сіздерге алғысым шексіз. Және үлкен септігін тигізген бұл Армангүл апай, біздің кураторымыз. Осы зерделі орталығында мұғалімдердің сабағы өзінің жүйелігімен және сапалы білім берумен ерекшеленді. Я готовился в зерделі по адресу 40-18. Мне преподавали Есімхан ағай, Барлық ағай, историк. И я очень рад, что у меня учитель по истории был именно Барлық ағай, потому что он очень завлекает своим уроком, и у него свой принцип идет к ученику. Қабанбай 40 орталығында математикадан Жоян ағай, физикадан Өркен ағай, және де тарихтан Дәулет ағай сабақ берді. Өзінің жеке атмосферасы болды әр сабақтың, және де берген білімі өте нақты, және орынды болды. Сарыарқа 18-дегі зерделі орталығында оқыдым. Тарихтан маған Барлық ағай сабақ берді. Сол ағай арқасында мен 15-тің 15-ін алдым тарихтан. Химиядан маған Мұхит ағай мен Қанат ағай сабақ берді. Сосын биологиядан Асылжан апай берді. Ұнады. Қанат ағай асықпай түсіндіріп, кез келген уақытта сен одан сұрай аласың, түсінбеген тақырыптарды әдемі түсіндіреді. Я ходил в центр Қабанбай Батыра 40. Там были два учителя, которые я прям запомнил. Это Жоян ағай, который учит математики, отдающийся своему предмету. И Туран ағай, точно такой же активный учитель. Очень интересные учителя, и такие учителя нам нужны. Мен зерделі Сарыарқа 18 орталығында дайындалдым. Менің Қазақстан тарих пәнінен дайындаған мұғалімім Барлық ағай. Мен ағайға алғысым шексіз көп. Оған қоса мен өзімнің оқығанның көп бөлігін дүниежүзілік тарих және ағылшын пәніне дайындалғанмын. Және тарихтан керемет Әлішер ағай да мені дайындады. Осы ағайды да жақсы көремін. Керемет ағай.